Nyab jagat mangkin Gusti. Bas mara kalang jari. Amurti kaya. Sing ja I Gedé Granyang kan lekas adi aé, Wan. Kan sisian-sisian makejang. Oh, Déwa Ratu Gusti. Ya, Wan. Sisian sira I Gedé Granyang. Tongkat, tongkat. Héi, sisian I Gedé Granyang, campak. Lumayan ini, woi. Yan tuhu sakita para wira. Yan tuhu. Ya, sekan, sekan, Déwa Murisesa, sekan sakti. Mangké sira ki Déwa Putu Semerta. Kowe pada pamangpak. Ampun, ikan angkat. Enak pada tuh reksa. Inggih, saris, saris, saris. Ya, ya, Mas. Waduh, Gusti. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Siang sing bani nolih tadi, Mas. Mak, mak, mau aja, mau semua nolih. Si Wani. Nah, mana itu? Nyangok. Apa nih, Bos? Serem, serem. Apa tuh? Oh, serem. Oh, lebihan itu. Ayo, maju-maju. Oriapan sakti temen kowe. Enak pada yatna-yatna. Tegang, Ibu, tegang, Ibu. Sakti. Mangké sira, Ki Déwa Putu Semerta. Kowe payu amancut di kandang urip. Awas, awas! Lampang Sri Natan Nurul Abid. Sisian itu. Ari sang rangsu kunang ikang busanan. Iya. Lintang terang gana mertanang pertiwi tala. Obah, bayu, teja, muah angkasa. Lintang terang gana. Atekat kening Surya Chandra. Lampang Sari. Hei, Diah Lampang Sari. Jaya tananalin punarestian signing sira Ki Gedé Macalu. Sing jadi lén déwa. Mana jahan-jahan I Gedé Granyam sih yang I Gedé Macalu. Jaya, orang mana kena? Iya, iya, dikit déwa Semerta bepada mancut pati. Ané Gusti Patih Déwa Semerta sing lakar makiring. Uriapan gung dosa kurang pati kalakan. Liunan dosané déwané idup di guminé. Wong alara kena nisti neluh naranjana mati-mati wong padut. Wong mati. Ngono. Iya, iya, iki Déwa Semerta. Halo, itu lara raga. Riapan kita pawakan Durga, pawakan Nesti ana luk caranya tu. Oke. Antika kena, antika kena pati urip tu. Ini dia. Yadnya, yadnya, yadang sisa. Déwa Sumerta poin adi. Yé, yén sing tiang pelih narka, déwa né déwa, Déwa Sumerta, déwa Tuai. Adiang punapa kita prapta jani? Yé, adi déwa mai teka jeg nebak tangkah tiang, déwa teka dini sing orang nang apa, déwa malu. Lah, arah apa kita mari kamang bilang nang tadi dia. Nah, jadi orang. Lambang Sari nistaning nita puji, Pak. Ya, Lambang Sari nistaning nista. Apa mawin titiang nuak kata bebuka déwa? Apa sana mawin, Pak? Uri apa di déwa olahraga di kandang Dharma Déwi Ci, ana lu nesti narayana. Coba mawin. Apa saran bubu makan? Oh, ana lu nesti narayana tuh. Déwa Sumerta pinganjur. Manawa kita nata ngurut widodo merikanang jagat raya. Yani ulun nang larang Dharma Weci, kita ngelarang sadu. Nah. Enak. Dua aja kan ada mana dua. Jadi, oh, kita merikanang jagat tuh. Déwa Sumerta pinganjur. Hilang bangsa. Oh, wes sudah tuh. Kung ikanang suang. Mabener kaya lento tepung pinaru tanah piwa. Maning jagat pada anu ro biledo bungiwo ketakan. Iya, Déwa raos. Wala benar saja buka raos Déwa ni. Yo, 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 yo. Asing-asing karma anu malah. Ya, ayu kita, weh. Ayu ketemu. Ya, nalo kita, weh. Ayo. Apa ja pejalané konyang nekang hasil, luung pejalané rahayu ketemu. Anu jelék pejalané neraka. Mangké, mangké, tanang, tanang, laras. Nah. Oriapan kita. Ngiring, ngiring, ngiring. Cara siapa? Olahraga penestian, mati-mati wong tan bersih. Mangké tanang, tanang, laras. Iya. Alon-alon Gusti. Sisianku prasama. Marikanang purwaning désa. Marikanang daksina. Marikanang pascima. Marikanang utara. Marikanang madianing. Marikanang hyang-hyang ini bapa. Kami pukul itu keterangan. Mapan tan ana waneh prapta. Déwa Sumarta prapta ing kéné. Aduh, tanganku. Ayo kita nglawan sisiané Diah Lampang Sari. Loh, jani neng itu. Penestian di Lampang Sari. Yukti kalulu kalu, mau temuan genyong ikanan jagat. Oh, patut tu sesuatu satu pengejaran jagat itu. Kéwala. Makasih kan Gedé Geranyam, ya. Yén tan sida ana asaken di Gedé Geranyam. Minat tuduh dah patuh. Pada suku-suku kan kurang setan kan namanya. Sana suwe kanang lampah. Kan mengkelo menjelang. Woi, jam makan ini ada yang sentra kan ayu. Terus terus di kanan tinus. Sayang-sayang ulun salongan kan ini ada cinta. Wana suara narawang-rawang. Ada munyi saru sekawan kita. Luwih. sandikala. Sakit metu tejo. Ada api klepit-klepit sebilang bucun. Mapupul di bucun désa. Makumpul itu di bucun-bucun désa kaja kang. Suaranya mangulun-ulun. Cicing. Une pada cangak. Resik ati. Liak pada menika. Ras kadi rasa jejak. Yéh! Kuwi Gedé Karanyam. Hei, I Gedé Karanyam yén. Ora. Ya ati ki déwa sumedya saulu kadé kuda kadé. Eh, déwa sumedya sumedya ini dia apa déwa? Ya, ya, tansah kita wus kinasihani tengah sira Ki Gedé Majalengka. Déwa, suba tawang tiang kapica panugrahan Hyang Gedé Macaling. Matemahan Hyang Nini Durga méh-méh. Matemahan Durga. Boleh. Ya, ya, niki sampun maron kurang kedadian. Eh? Yan maring lelatan seriti putih. Ya, sedéwané seriti putih. Yan maring selating lelatan Ongkara. Di tengah-tengah alih sedéwané Ongkara. Yan maring wonten Sang Hyang Sarpa Daga Ongkara gedé. Aduh. Tung tangis, tung tangis, jaran. Tung tangis, jaran goyang. Wah, yang ki bangkung butuh marotani susu kalau. Bangkung butuh nyonyo. Halo. Nah. Ayo pun kita obah. Ayo pun kita mengopi. Mangké tandang-tandang laranda. Yo, yo, di. Ki Déwa Sumedya bebaya macem pati. Yén tiba atman temaron tani ora kena ora. Yo, di ki pengamang-amang. Griya séwa amancut ikanang pati urip. Ora apa? Gung dosa kurang pati kuat. Saget mati Déwa Kemo atman déwané. Ada saget matakon Ida Sang Suratma nakona orang sana. Kabéh wijang griya séwa Déwa Sumedya né matiang kebun déwa. Saja. Ya. Sur. Ora sih. Lihat, lihat, lu kita ngomong ibu permana sudah mau layak bukan? Ini dia. Siti Madiwak Banjar Bakepal Studi. Dadah. Aduh. Aduh. Datang.